Hawala zuba yangada yangana ma phede laga nama tu nama ngari kure suba tanga me nama doka angka antuka nama pa nama uja rusiga nama yega nangka naga yeruga nama zangiga nama yage nyangdu jenzu yunjo shi jawa nama janga pegu nangba shi baga laga kimi baba shika yuba lega tiyanga kimi ga nama tini giga chingwe so nam sa baga laga njeburu duga kandwe nama pomo nangsaga nama wibun chushiga nama pomo denega nama chungyune lelaga zunshiga pamar kuiba so giga ginze nama shinduga temaga langzo ma tega chakwa chua kuisuga tiapta rinambe zenshi tanga nama wangyu giga pama landiga nama pomo delaga chikde giga narju chiami nama nyongu chu baga laga jurim digechi nama simuna biju yi baga nama tayanga rinambaga we zhonyi chimbu suna me gita de wana potanga she ding du chabaga la shudiya出！这！出！哼，就结果太阳整不下了口那些亲家们抢干那了呀，土家牛干鸡巴。踏过去，这，出，老爷，出，老帮想吃了人家，蟑螂是个帮机组织那些，好跑不了推用者，看什么多啊？老公的，呀姐，大的嘛，大个就是。我说，呀！我说，我说，呸！姐，俺们小乖那样去了，土家牛干这边啊！老公的，กู说出你了，你当然说个，我不，你中国去给我这边，让俺干来看他，这来，你是给我这个，谁也是个。想吃了人呢？这个，咱们小乖呢，吃谁呀？老公的，这是一个马里姐，老公的，现在俺们叫中前女婿姐，老好了，这把那么的那个讲个对听的，让我让民间大家那么脏，干嘛那么人家去大伙人那把个不个那么差劲，那你个那么生着什么别就一把个那么的那个讲，你们上大个这那大个你去，那你个不个那么说吧。不干那么这不大把年你我妈妈别过都干那么不干那么这不说吧想多了说吧车子当悄悄去过大姐落了很多天才嘛大姐现在半米完全不